fañs zon, só zon, hát zon, sair zon, duwa morottu óile sóuwa zerfua. Te en hoilé bura nana ibare, dada ibare hoçé rakíbo. Zerfua no hára juan ói zagói, dhoóñr dhoóñr ói zagói, ek fule mela mari óre rakí. Héndilla ottót beçane beçi forók no táke de ottót. Masalan, hoitó saidde, ibare zodi, masalan, eilla 80-90 bosóijja manúic uggúare thiya 2-3 kuthi thiya diyé, honokiyé átot diyé, zefot diyé, ebbe thiyar bazu silai diyé, ibattú honó forók no foré. Kiyólla? Ibar baillot udda zoli giyói. Baillot hoóde trainor mazé, relor mazé ekkán cis táke. Relor mazé ekkán cis táke, akser issá maincé dase yíanore, yían loiyóre sole de eriya. Ki hoóde, Japanir gasór, gas kaçe de mecin tecin óile, makita mecin tecin óile, yíanore hoila en hoó, hoila. Oinore gura dibo, oin running gore de, hoila en hoó. Hoila udda zoli giyói. Híba e thiya 2-3 kuthi thiya faile, kiya unti diabetes e kuittar, un buragin no hoidde re, unti cholesterol e kuittar, unti, hé, no to, tumi zodi hoso hol, hoso muça zai sara kula goriba en hodde óile, boro afsosor hotá baze, hoso muçar maze hoso hol no kule. Kiya? Hoso gas hodde yián ekkán daggua. Tuáñra zainno né? Hoso gas howan, hoso hol ziba bana, iba ekkán bole daggua. Añára to hono hoso hol suge no di. Hotá yián loi zaiyóre murubbi ókkolore hunai. To murubbi ókkole hodde, ó bekuf, hodde hoso hol hodde, hosur daggua ekkán loiyóre hoso hol bana de. Ehónor 50 bosór óiye de, 40 bosór óiye de manúic ín ehónor gine no zanibo. Yar 40-50 or agor maincé zaner de hoso hol, no? To hoso hol óiye de ekkán hosur dagguare sañsi masi beha sura goríyore gira de. Gira diyóre yíanore ikká gorí taniyóre thait goré. Hosur daggua ekkán, yíanore bútotti sañsi kul gorí félaiye, héçe de fos, kul gorí mul gorí yíanore gira tira diyóre yíanore thait goré. Thait gorí baade ar yíanore kúlo sai en hoilé, yían kúlile siri zagói, beci fatol cis, zeno hosur daggua cún tumi, beci fatol cis. To kúli za, kúli no fare, siri zagói. To zara niki salak manúic asé, ítara de asé, hode hosu hol, hosu kuñçat zaiyóre kúla foré en hol. Hosu hol, hosu kuñçat zaiyóre kúla foré en hode kiyólla, yían de siri zaiboi, siri zaile te ari zaiboi. Aine, tóile hosu kuñçat za foribó, en hoiyóre hosu kuñçat zadde óile, yían mazé íte hosur daggua yían siri zaiboi de yían hoibare yían fálai di, arekkán hosur daggua loi, hosu hole ar arekkán hosur daggua yíantu siri ere, ar to hosur getir mazé hosur dagguar obab asé né? Uán fálai di yían loi kúlli buli hoi uitare dibo de. Othoba ene, ín zole ziyata, ere giya nai. Etolla hoódde ki, uán siri zaile goi hoñçibo buli hoçé za foré, hosu kuñçat zaiyóre kúla goi foré, yían fálai di, arekkán loiyóre, uita diya foré de hoódde kúlli ya. Yíanore hoódde hosu hol, hosu kuñçat zai kúla goi foré. Abki, tui 90 bosór umorot, mane, maiyafuain morotfuain forók nai. Tui maiyafuaindor thalot táileyo forók no foré, morotfuaindor táileyo, dakot táileyo forók no foré. Kiyá kiccú nai tuáñtti. Thiya 1 kuthi thiya táile tuñí háibolla azzú nai. Kiyá tuáñre diabetes e kuitta, cholesterol e muk marer. Te tuñí yíanot nai de óile, uánot nai de óile, yíanot nai de óile, uggúa juan cúndori maiyafua há zai finai roijjóre, héilla guani tuáñr muúntu dile, híba ki tuñí hoi no faror, ot no for. Hé ot zodi hosu kuñçat zai hol kúlo de óile, Allar Rosulor dor tuáñtte sák gorí giyói de no né? Allar Rosulor dor tuáñtte sák gorí giyói de no né? Tuñí buzí fara no faribo? Asé né tuáñtte Allar Rosulor dor? Arekkán cis. Yíanor motolob, ó kemot asó de manúic ókkol decót zogói en hoódde kiccú sára. Yían buzá giyé né tuáñratte? Kemot asó de manúic ókkol zogói decót kiccú sára. Yían hoitó sádde. Toi tuáñra sobor óiyo kiyólla, zaiba de kiyólla? Héçe zai goríba de ki? Héçe zaile óibo de ki? Hóde añára héçe gile mati, héçe gile tuáñrar insáf óibo, matoinna asé. Ítara yíanottú ki mati no farer? Insáf yían ítara goríbolla yíanottú ki mati no farer? Tarattú yíanottú mati fara foitto to. Óçe gile